MTV cenelor torfóttun aijja 2 tarík Jun 2024 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecór Koksbazaror elekat sára loiyé dé Ruáingga Musolman adde Ruáingga Musolman sára loiyé dé elekar gerami pablik ókkolor insánor zindigiré torki goríbar babote Amerikar dholar 70 miliyon IMF bengóttun udár loiyé dé híin adde ar sára duniyar torfóttu modot goré dé modot adde Bangladecór hókumote yó thiañ foicá bajetóttun estemal goríyoré ham gorí zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfot sára loiyé dé Ruáingga Musolman adde Ruáingga Musolman sára loiyé dé elekat asé dé pablikor insánor zindigir torki goríbar babote hamoré e bosór cúru goríyoré 2028, 4 bosóror bútore ham ókkol iín beggúlon nal gorí zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Bangladecór Praim Ministar Cek Hasina lid goríyoré Bangladecóre torki goríbolla héndilla cócodóri bebsá wagera ókkoloré torki goríbar babote eggúa komiti baindé dé komitir mitin híbar mazé hítara héndilla torki goríbar babote ham goríbolla buliyóre faisala goijjé. Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga Musolmanor rifujir kemfot adde sára loiyé dé elekat asé dé geramir pablik ókkol gór duaroré zottuane báñgi nofare fán héndilla mozbut gorí bañdí dibou. Ar rastagháth sáf goríyoré cúndor goríyoré bañdí dibou. Milla sistem loiyóre faní fafano héndilla gorí di zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé yián Bangladecór Benar Niusor mazé leikké. Bormar hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga Musolman adde Ruáingga Musolman sára loiyé dé elekar mazé asé dé gerami pablik ókkolor insánor zindigiré torki goríbar babote Bangladece foóila sátor mazé IMF bengóttun 700 miliyon dholar udár loiyé. Bangladecór hókumote 700 miliyon dholar loiyé dé híin adde oinno dece modot gorédde híin ar Bangladecór hókumote yó bajetor thiañ diyoré ham ókkol iín zoldittú zoldi nal gorí zaibolla buliyóre ham gorí zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Solar sistemor 8 megawatt karun fade héndilla karuno nal gorí zaibolla buliyóre ham gorí zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé yián Bangladecór Benar Niusor mazé leikké. Bormar militari loiyóre elaiyens óiye dé Bormar militari adde Mogor ALP-r parti asé dé partir manúic ókkole Aikkafor BIPO buli hoiyóre fara asé dé híyanot zaiyóre 40 zon foijjonto manúic mari féille, tinnúa maiyafua rep goijjé dé hínti dui zon mari féille, ar ekzon tuwai nofadde iínor babote Mog bagir hókumotor ULA-r dhai asé dé híbaye mamela iínoré tahkik goríyoré asami zon zonoré sáza di zaibolla buliyóre ham gorí zaibou en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintu Kaiye boyan goijjé. Bekusuri pablik ókkoloré mari féledde, rep gorédde, iín insánor hókkoré becá-becí mari gorédde, war kraim gorédde, kraim egenst hiumaniti iínoré louwa sobor gorá nozaibou en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintu Kaiye boyan goijjé. Mog bagir torfóttun listi faiyé dé listi mutabek fara híyanor mazé 40 zon manúic mari féille, tin zon maiyafuaindóre rep goijjé dé híntin ekzon tuwai nofar. Goto Me macór 29 tarikor mazé BIPO buli hoiyóre guáñ asé dé híyanor Seruica buli hoiyóre Mokfara asé dé Mokfarar mazé Bormar militari adde Bormar militari loi elaiyens aiyé dé Mogor ALP-r partir manúic ókkol zaiyóre héndilla pablik ókkoloré mari féille, maiyafuain ókkoloré rep goijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttun héndilla elan goijjé. Ehón Arkan estetor eleka ókkol Mog bagiye larái salaiyóre kobza gorédde fara ókkolor mazé Bormar militari pelen loi, helikoptar loi bombari goríyore pablik ókkol beca beci nuksan gorér. Pautho tounor elekar sairgán foijjonto farar mazé Bormar militariye Me macor 1 tarik dinor uggúa foijjonto baijjé de thaimor mazé Y-2 jet pelen loi bombari goijjé. Kringkue Mo, Tong U Mo, Sinte Mo, Tekun fara inor mazé militariye pelen loi bombari gorónor zoriya faijja manúic tin zon moijjé, aró beca beci zohóm óiye en hoiyóre fara híanottún murubbi uggúaye héndilla boyan goijjé. Héndilla Punna Juengor tounor elekar Yutoro buli hoiyóre fara asé de híanor mazé yó Jun macor 1 tarik goto hailla Bormar militari pelen loi bombari gorónor zoriya maiyafua 200 manúic sair zon moijjé, aró beca beci zohóm óiye en hoiyóre eleka híanor murubbi uggúaye boyan goijjé. Pawarre hári loiyé de Bormar militarir hókumote decóre sóli faribó de héndilla hálot nai en hoiyóre aiccé Timor president Doktor Jorge Ramos Horta hoóde híte boyan goijjé. Ehón Bormar mamlare mazottún dec ókkole goliyóre boithokot boiyóre mocuwarar sáte faisala gorí fare fán bonai nodile Bormar hálot beca beci hóraf óibo en hoiyóre Singapuror mazé Shangri-La Dialogue buli hoiyóre sára duniyar lidar ókkol loiyóre uggúa Jun macor 1 tarik goto hailla mitin goijjé de mitin híbar mazé aiccé Timor president híbaye boyan goijjé. Ehón Bormar militarir hókumotor cókti beca beci homi giyói. Bormar militarir hókumot báñgi zaiboi de héndilla. Hétolla buliyóre zedún niki Bormar siyasot loiyóre baza asé de tonzim asé hín adde Bormar militarir dormiyanot boithokot boiyóre rezol tuwon beca beci zorurot en hoiyóre aiccé Timor president híbaye boyan goijjé. Bormar mamlare faisala goitté Bormar militarir hókumotor torfottún ASEAN-e fañssán corot elan goijjé de rasta yián baade ar honó rasta nai en hoiyóre aiccé Timor president híbaye boyan goijjé. Singapuror mazé Shangri-La Dialogue buli hoiyóre uggúa mitin goijjé de mitin híbar mazé Pope Francis, Fransor president Emmanuel Macron, Briticor foreign minister David Cameron hítarar loiyóre aiccé Timor president sira goríyóre Bormar mamlar babote mocuwara goijjé de thaimor mazé héndilla Bormar mamlare sára duniyaye tíyaiyóre milai dibolla buliyóre héndilla aros goijjé. Singapuror mazé Shangri-La Dialogue buli hoiyóre mitin goijjé de mitin híbar mazé sára duniyar lidar ókkol, sára duniyar militarir zimmadar ókkol uçiyóre mitin goijjé de thaimor mazé aiccé Timor presidente boyan goijjé de héçe Bormar historir mazé foila sátot Bormar militarir hókumot endilla nuksan ói zargói. Bormar militarir hókumot ehón revolution gorédde hítarar loiyóre ziti faribó de rasta dehá no zar en hoiyóre boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.